Dekíba Rohingya Vision News. Aijja 12 tarík Julai 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar insaniyotor halotor uore rocni daille Amerikar parliamente. Ekkafor begor kemot toklífor bútotti hakikot ek kahani. Hóboror kúlasa. Bormar mazé siyasi mozin yar age hásil goijjé dé insani hókor toriki ókkol fura decót muzhabi edde hom abadi nosoli koum ókkolor bura halotor perecanir zoriya boni giyói. Rohingya begor kemp ókkolor halot bicí bura ar hókumote ítarare bicí zulum gorí aca zabar rakér buli koum hótom karwaire fúañti hótom goré dé daiye mani loi takid goijjé dé ín mozin zahér óiye. Étolla Bormar mazé hakikot zínor ínore takid gorí baade Amerikar dé Bormar taalukatore ar matta báfi sónsa hoi Parliament member Mister Royce gelle 9 taríkot parliament boirókotti zor di hoiyé. Amerikar torfótti Bormar halotore hakikot ar saf saf gorí takid goron sá ekdin hók mozin gorí aibó dé aca loi Bormar hókumotore hósela di modot nogoron sá étolla Bormar insani azadir halot toriki óibolla Amerikar hókumotor torfótti ítarar komiti loi mili intezam goríbolla zor diyé dé. Bormar mazé Rohingya ókkol edde oinno hom abadi koum ókkolor uore dostur banai setar dé ín zetún bon nogoré dunú decór militari taalukat zoldi bon gorí félaibolla yó zor diyé. 2010 ottú cúru gorí Bormar dimokresi bodola kissú táki baade mazottí eggúa bút gorí NLD kamiyab hásil gorí faijjé dé ín, siyasi hódi ókkol eri diyé dé ín, bidec giyé dé decótta wafes guli faijjé dé ín, manúic dhola ói icca zahér gorí faijjé dé ín tákile yó bout mamela ókkol baki asé buli parliament boirókot házir ói gobá diyé dé íntti dimokresi, insani hók edde mozduror babote Amerikar naib bidec wozir Londgren aye boyan diyé. Baki asé dé mamelar bútotti hás gorí 2015 mazé anjam dibo dé buçot Daw Aung San Suu Kyi presidentor zagat tíyai fare fán oñsi raikké dé ain kanun no bodole ín baade 2012 mazé moijja Bormar fosimor hissa Arkanor Buddhist edde Musolmanor mazé ektorfiya hamla ói baade Rohingya Musolman ókkolore zolil edde zillot gorédde ín, 1982 decóttar niyom mozin decóttar hók hásil goríbar mouka no dedde ín, decótta boinna asé dé ítarare uddá decóttar hók wafes loi félaiye dé ín baade hókumote nosoli koum ókkolor uore mamela gorédde ín edde ottiyacari gorédde ínor babote yó gobá diyé. Obama hókumotor Bormar uore bidecor iradaye Bormar siyasot bodoledde ínore bol diyé fán óileyo Amerika edde Yurope Bormar uore lagaiyé dé pabondi ókkol sóore wafes tuli féille buli Londgren aye hoi yad gorái diyé. Bormar mazé ektorfiya hamla ókkol goijjé dé ínor zimma asé dé ítarare Amerikar bidec wozarat edde mali wozarat torfótti pabondi ókkol lagai Bormar fouj loskoror loi taalukator uore yó pabondi rakón sá hoi yó zor diyé. Arkanot asé dé Rohingya Musolman ókkol, Kachin edde Shan koum ókkolore dostur banai insaniyotor kelaf jurum gorér ar forók gorédde ínor samna gora foredde ín fura Bormar Musolman ókkol uddá pabondir cikar óiye dé ín gelle 3 bosórot nize baze Bormat zai sai aiccé buli koum hótom karwai hótom goríbar tonzimor soddar Mister Thomas Andrews e zahér gorí gobá diyé. Amerikar dé Bormar taalukatore ar matta takid gorí Mister Thomas Andrews e zor diyé dé yíanot Amerikaye Bormar uore pabondi tuli féli uñsol tokkon namaindar aca zaba goijjé dé ínor icára goijjé. Ar fouj loskoror edikar ókkol Bormat musafer óiye dé ínor nozor aiyér tijarotor aró hósela dibar intezam goijjé dé ín. Aiyér dé macot naib bidec woziror tokkar hasti Bormat musafer óibo dé endilla Amerikar bidec wozir John Kerry yó Bormát musáfer óibar asé, ar President Obama yó aiyédde Novembarot Bormár razdán Naypyidot zaibar intezamó boyanor mazé Mistar Thomas Andrews e hoi icára gorí diyé. Bormár insaniyotor uore zulum gorédde inor babote sinta zahér gorí sif dibo buli hoilé yó hákikotot amolot aiyé fán Bormár soddar ókkolor uore asór aiyé fán karwai gorón bicí zoruri buli yó boyanor mazé hoiyé. Arkanot ektorfiya hamla gorí badelóti bout házar Rohingya musolman ókkolore alok gorí alok kemp ókkolot bon gorí raikké de yián fura duniyaiye zane. E kemp ókkolot zindila indila gorí guzara gorédde mojbur Rohingya ókkolottí zonfoti zonfoti hakiki kahani ókkol foida ór. Hodún nozoror muntí aiyér zin duniyair kuna kuna foóñser. Endilla hákikot ekkán muntí aiccé ziyán Cómcun Naharor kahani. Cómcun Nahare bicí ador lagede, bicí cúndoijja zí eggúa zonom diyé. Zonom di hok góndhar bútore Cómcun Naharor hócomottí baiccáre dofon goríbolla hóbor kura foijjé. Cáda kofon beráiya gura baiccár lacoré biza merit cáçar uore rakí dengóijja bangóijja ókkol ar egana guccí ókkole nizamor sáte janazar namaz ada goijjé. Gura baiccár zindigir dilla janazar namaz ó ek sát laiggé dé. Cómwala miyala fuain ókkol, biyaramóde gura gura fuain ókkol alok kemp ókkolor mazé sehétor hédmot sára guzara gorá forer. Gelle Februarit hókumote Arkanottí címa sára dhaktoror dái MSF ore duñrai diyé dé yián begór kempwala ókkolottí osól sehétor hédmot goréde ítarar cíñorodda marum gorí félaiyé dé. Ar ektorfiya hamla goróiya ókkole dec bidecor tonzim ókkolor gór hañsari ókkolor uore nuksan foóñsai baade insani hamdordi modotgar ókkolor emdad ókkolor uore yó pabondi lagai diyé. Ei woktot baiccá zonom dibolla muckil, ruki ókkol elacor ijazot faibar muckil edde, gúc di no faille dhaktorhánat elac goríbar mouka no fade muckil ókkol bicí ói giyé goi. Ata hañsé dabaihána ókkolot ó dhaktor ekzon ók, duizon ók bicí icca gonda fan anjam dede etolla zoruroti ruki ókkol bicí icca farar dabaihánar nas ókkolor muhtajot elac gorá forer. 20 bosóijja Cómcun Nahar baiccá zonom dibolla íbar gura mikká bacátti baáre neli uddúa no fare. 4 din fan tozzar mazé tokliforé goijjai goijjai mukabela gorát aiccíl. Hozzá bicí ónor zoriya honó ekzonottí yó gúcor hossá zoma gorí no fare. Ze din lóti cóm óiye, é din lóti bát edde fata uta baade honókkan feçot di no fare. Ziyánolla cókti haraiyá ói giyói. Baiccá zonom dibar woktot Debaim begór kemp ókkolor ata hañsé asé dé 10,000 lóti Rohingya ókkoloré hédmot gorédde nas tin zonottí ekzone hédmot goijjé ar baiccáre raitta zonom diyé. Lekin baiccáre zonom di 4 gónta baade baiccá intekal ói giyói. Lacar mojbur ma Cómcun Nahar sukór fanir sahara loi ek kunot boi ziyór lacoré sai dhoóñr dhoóñr niyác félai osól foida goríya dui jahanor malikoré insaf di ziyór lacoré albeda goijjé.